êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul êmĭn găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă hruê anei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn anak Dega čư̆ čhiăng drei si ngă, drei ƀuh ênguôt snăk. Kyua ya ngă, snăn drei ƀuh leh, drei thâo leh, anak Dega čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê. Yuăn klin kăm ghă, ngă pưk sang, Yuăn klin čăm hĕ, msĕ drei ƀuh ti ƀuôn Čuôr Kăp, ti ƀuôn Lê Bê, leh lu anôk mkăn đa đa. Snăn yơh, drei đăo kơ Aê Diê, mă krư̆ hĕ. Amâo brei drei đăo hŏng klei jăk, hŏng klei mơak ôh, msĕ snăn. Snăn hruê anei si ngă, drei ƀuh, drei thâo anak Dega čư̆ čhiăng drei, drei thâo msĕ si ti ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, snăn yơh, digơ̆ dê amâo dưi ƀơ̆ng Noel ôh. Amâo dưi tŭ drông hruê kkiêng kơ Khua Yang Yêsu ôh. Anak Aê Diê trŭn hriê ti lăn ala ôh, msĕ snăn. Snăn yơh sa klei ênguôt. Snăn, amâo djŏ hjăn knŏng ƀuôn anăn ôh, drei ƀuh lu boh ƀuôn. Msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn yơh, ti ƀuôn Čuôr Knia mơh, drei ƀuh digơ̆ si ngă tinăn khua ƀuôn digơ̆. Mâo pă čô leh digơ̆, djiê jih mtam. Snăn phung knŭk kna klin, phung pôlis klin, iêu mmông họp, mmông hêñ, msĕ si mmông Tết. Čhưn mnăm ƀơ̆ng mbĭt hŏng diñu, leh anăn wĭt digơ̆ mâo klei ruă, djiê yơh. Mrâo anei, ăt čhưn ƀơ̆ng mnăm hŏng diñu mơh, snăn ñu brei gơ̆ nao ti msĕ si hlăm huyện Buôn Đôn, ƀơ̆ng huă mbĭt mnăm êa jua, wĭt mâo klei ruă yơh. Bất tỉnh yơh Yuăn lač, ba bệnh viện Tây Nguyên, brei ba Sài Gòn, ba Sài Gòn khăt hĕ jơ̆ng gơ̆. Snăn ênguôt snăk. Khua ƀuôn, ƀuôn Čuôr Knia. Snăn yơh, Yuăn bi mdjiê drei hŏng mnêč hgăm mdê, hŏng mnêč êdah mdê. Snăn drei ƀuh, jih jang klei anăn sa klei ênguôt kơ djuê ana. Snăn mơh, ti krah ƀuôn anăn mơh, ƀơ̆ng Noel amâo brei ôh, nao lač leh yơh. Kăm phăk, nao lač, leh thĕ knul nao lač. Leh anăn msĕ si drei ƀuh, hlei pô anăn, lu pôlis tinăn. Êbeh kơ 20 čô. Nao kăm ghă, nao ngă jhat, Yuăn lač nao giải giới, ƀuh yơh. Nao giải thể. Snăn yơh, jih jang klei anăn, đơ anak Dega čư̆ čhiăng drei ti dap ngư amâo mâo klei mơak, amâo mâo klei jăk, amâo mâo klei siam ôh. Snăn Dega drei mâo klei duê. Drei iêu amĭ kơ mja, iêu ama kơ êmông. Rông êjai kčao êjai, rông êjai ƀơ̆ng êjai, rông êjai kčăt êjai êdlăng. Amâo mâo lŏ soh ôh mtam yơh. Si ih ƀuh, ih ƀuh, msĕ si thim ƀuôn Yă anei ƀuh yơh. Si ngă, ih thim ƀuôn Yă, sa čô knhâo mbruă sang Êđê, dlông ƀuôn, ih thim ƀuôn Yă mâo mơh. Čeh yang băng gri, čeh tŭk, čeh tang, čing lao mâo jih yơh. Knŏng êman knô yang amâo mâo. Tơdah dôk dliê kmrơ̆ng, ăt yang blei tloh mơh. Leh anăn đang kphê prŏng mơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, đang kphê prŏng mơh, lŏ hma prŏng mơh, kâo tuôm mâo, tuôm nao, tuôm hdĭp jăk snăk. Yang. Ih ƀuh yơh. Sang Yuăn prŏng mơh. Kpan hlei ƀuôn sang arăng, arăng čhĭ anăn. Blei mtam yơh, dưm sang Yuăn ñu, dưm sang Êđê ñu. Jhưng kpan êñăn thŭ. Snăn yơh drei ƀuh thâo mĭn Êđê Ga lač. Kđêč luih, kuêh kâo mâo dua ung mô̆ ñu, mâo dua amai, si ngă. Êmô kbao mâo, sang pưk, sang Yuăn mâo, sang Êđê mâo, đang su phê prŏng, hriăm hră, truh kơ bậc đại học mơh, mă bruă knŭk kna mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn mă hlăm viện bảo tàng hlăm dŏ dhar kreh yơh. Ñu khăng mtô mơh kâo. Kâo lač čeh ih anei siam kâo dlăng ih. Ih čhĭ kơ kâo hă? Ih ƀuh yơh. Ñu lač ih dưi nai ih drao bác sĩ hŏng klei ana kyâo mtâo mơh djŏ. Bi kâo kơ dưi hlăm dŏ dhar kreh djuê ana Đêga dŏ anei yơh djŏ kơ ih. Ih ƀuh yơh. Huă hŏng ñu amâo ƀơ̆ng mrêč ôh hŏ. Tlê trŏng kơ ba anăn kơ ba snei yơh kâo ƀơ̆ng ñu lač. Huă čhưn dua ai amai. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ñu mă hĕ biêr mơh pă giêt kâo lač kâo amâo yua ôh. Ñu mnăm, kâo amâo mnăm, kâo mnăm êa mih. Leh mâo sa čô adei ƀuôn kdŭn mơh hlăm anăn. Dŏ ca sĩ anak ñu nao čar Mi. Ƀuh yơh, kơ dŏ mmuñ hai mơh. Anăn hmei tlâo, kâo amâo lač anăn ôh. Snăn ƀuh mơak snăk kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo khăp, ñu thâo čiăng. Dua drei ŭn dliê ñu brei kơ kâo sa kăp. Knô gơ̆ prŏng ƀiă, ana gơ̆ điêt ih lŏ hriê mă êdei miêt ñu. Êdei. Snăn yơh, ƀuh. Ƀiădah jih klei si ngă, klei knhâo mbruă ñu, klei dhar kreh ñu, klei čăt jing ñu. Yuăn mă dhŏng tlŏ mtam. Ih ƀuh yơh. Ih ênguôt snăk ưn djuê ana Đêga. Yuăn dôk bi mdjiê. Snăn Êđê Duê anăn, amâo lŏ soh ôh mtam yơh. Ñu pia Êđê drei blŭ čhul. Kâo trŭn ƀâo nanao tơl doh ih êgei. Tơdah ih krô Yuăn tuh êa. Tơdah ih mda Yuăn ti knăt, tơdah ih čăt jing Yuăn bi mdjiê. Tơdah ih ƀun ple Yuăn dôk mưč, tơdah ih ti rĭč Yuăn čuh čôč. Ƀuh yơh, amâo lŏ soh ôh mtam. Ih dlăng kơ Y Thim Ƀuôn Yă. Si ngă, drei ƀuh ênguôt snăk. Bi mdjiê hĕ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, si ngă, jih jang klei anăn, drei ƀuh ênguôt snăk. Ya ngă, Yuăn huĭ drei mâo khua, Yuăn huĭ drei mâo mtao, Yuăn huĭ drei mâo djăp mta ră knhâo. Ih ƀuh yơh, snăn Yuăn bi mdjiê hĕ. Snăn jih klei anăn si ngă. Snăn yơh, jih klei anăn hruê anei. Kơ klei Yuăn ktư̆ juă, kơ klei Yuăn bi mdjiê, kơ klei Yuăn plah mmiă lăn ala djuh drei. Snăn aduôn aê ñu lač leh. Brei ih kkuh mpŭ, brei ih bi mpŭ kơ anak Đêga jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar ñu mơh. Si ngă Yuăn klin lač, Yuăn klin lač, snăn Đêga amâo mâo djŏ mnuih pô lăn, amâo mâo djŏ mnuih pô čar, mnuih thuộc địa đuč, msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn, drei ƀuh amâo djŏ sa tŭt mta ôh Yuăn klin ngă. Ih ƀuh yơh. Snăn, jih klei anăn, Yuăn klin hngah, Yuăn klin gang, ƀiădah ñu dưi gang mơh hĕ, aduôn aê, snăn ti ih kâo drei kăp dlăng, ñu amâo dưi ôh. Aduôn aê iêu leh, lač leh kơ ñu sa blư̆, kơ klei ñu ktư̆ juă, kơ klei ñu ngă jhat, kơ klei ñu plah mmiă lăn ala djuh, kơ klei ñu bi mdjiê Đêga. Aduôn aê lač leh. Hruê 29, hŏng hruê 30. Snăn ñu lač amâo mâo Đêga ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn phung anei ñu nao msĕ si mă bruă đồn điền Prăng. Ñu pia mnuih thuộc địa đuč, ñu lač amâo djŏ mnuih bản địa ôh. Snăn Prăng đuĕ wĭt ñu jih yơh, amâo mâo ôh ñu lač. Y Thông mơh lač. Ƀiădah phung msĕ si quan sát knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Phung phái đoàn ñu. Truh kơ 25 čô. Ñu nao, ñu iêp ksiêm, ñu theo dõi. Snăn ñu lač amâo mâo djŏ mnuih thuộc địa ôh. Amâo mâo djŏ mnuih bản địa ôh. Mnuih thuộc địa đuč. Snăn yơh, jih klei anăn. Ih kâo drei dlăng yơh. Yuăn klin huĭ snăk hruê anei. Arăng ka ƀâo ngă êdi ôh, đó là mở đầu arăng lač kơ ñu. Snăn jih klei anăn ñu hngah, ñu amâo mâo chấp nhận, tơdah ñu chấp nhận, si ti ih kâo drei ƀuh. Snăn Đảng Cộng sản ñu arăng giải thể, ñu luč Đảng Cộng sản. Ñu amâo lŏ mâo lăn ôh, ñu nhờ lăn drei ñu hdĭp không khác gì ana mnŭt hŏng ana truôl ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hruê anei, Yuăn klin klei huĭ hyưt kơ ñu. Prŏng snăk klei jih ênuk ñu leh prŏng snăk, kyua ya ngă drei ƀuh aduôn aê lač leh. Lăn hrah knam mñê čar Đêga, amâo djŏ lăn ih ôh, đăm ih hngah ôh. Lăn ih jing ti Hà Nội. Lăn dap kngư čư̆ čhiăng jing lăn Đêga, lăn Êđê, lăn Jrai, lăn Mnông, lăn Hnar, lăn Kho. Lăn phía Nam jing Trà Vinh, leh anăn msĕ si drei ƀuh Ninh Thuận, phung Čam, Trà Vinh, phung Khmer Krom, snăn jing lăn phung Khmer Krom, ih amâo mâo ôh. Snăn Yuăn klin huĭ snăk. Snăn jih jang klei anăn hruê anei, drei bi hmăng kơ jih klei anăn Yuăn klin srăng khăm kdŭn đuĕ. Kyua ya ngă lăn čar drei kăp dlăng aduôn aê mkra. Ti anăp anei, mlan 4 thŭn 2024 lŏ sŭt dơ̆ng, snăn drei kăp dlăng jih klei anăn. Yuăn ñu amâo srăng dưi hngah ôh, ñu kăn dưi dôk hŏng drei lei, kyua mdê djuê ana, mdê lăn ala msĕ snăn, găn pul. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News adei. Lŏ sŭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Dega ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega.